Mon nom c'est Ntonga John Laurentine. J'ai 21 ans. Ça fait pratiquement 2 mois que je tousse. J'ai déjà presque tout pris. Je suis déjà fatiguée. Je suis allée à l'hôpital, on m'a envoyé faire l'examen de crachat à Jamon. Je suis allée déposer la première boîte ce matin. On m'a redonné une autre boîte pour redéposer demain matin. Je suis venue voir l'homme de Dieu pour prier pour moi. Pour voir si je peux guérir. Pour que Dieu ait pitié de moi en attendant les résultats. Quand je tousse, ça me fait mal au niveau de la poitrine et ça dégage une chaleur. Mais maintenant, ça va. Mais parfois, quand je tousse, la sueur commence à sortir ou alors je ressens un peu froid. Mais maintenant, j'ai toussé, c'est juste que ça me donne un peu mal ici, à la poitrine. J'ai pardonné. J'ai pardonné. C'est très bien. Toi, esprit de maladie qui est entré dans son corps, nous brûlons ces forces-là. J'ai brûlé cette toile d'araignée. J'ai brûlé cette toile d'araignée. J'ai brûlé complètement tout ce qui est déposé dans son corps, au nom de Jésus. Au nom de Jésus-Christ. Allez, voilà ma fille, je viens de prier pour toi. Je vais continuer. Je voudrais te demander une fois de plus de tousser. Allez, tousse. Où est ton sourire? Tu n'es pas contente? Je suis contente. C'est sa grand-mère qui est contente. Je suis contente. Dis quelque chose à Jésus-Christ. Merci Seigneur. Merci Jésus. J'ai tant souffert pour cet enfant. C'est grâce à ma tante ici qui a fait en sorte que j'arrive ici. Et je le continuerai jusqu'à ma mort. Tu m'as déjà prouvé que c'est toi le Dieu Tout-Puissant. Amen. Amen. Merci Seigneur. Amen. Amen. Tu es la maman de l'enfant? Oui, pasteur. Et toi, tu es la grand-mère? Oui, pasteur. Je suis arrivée tout à l'heure, je n'arrivais même pas à respirer. Je passais tout le temps à tousser. Après la prière de l'homme de Dieu, je me suis écroulée, puis j'ai vomi. Après, me suis-je relevée. Je me sens beaucoup mieux. Amen. Maintenant, je suis plus essoufflée. Je suis comme libérée. La chaleur que je ressentais au niveau de la poitrine, c'est comme si l'air, la fraîcheur maintenant. Amen. Amen. Merci Seigneur pour tout ce que tu fais dans ma vie. Amen.
Essayez de tousser à nouveau. Gloire à Dieu. Amen. Dieu est merveilleux, Dieu est merveilleux, merveilleux.